O, wel, gai croesawu noswaith dda, croeso cynnes i chi gyd sydd wedi ymuno gyda ni heno yn arbennig i'n gwestai Dr Mary Elin William. I ni enw hyma i ddathlu diwrnod y llyfr a diwrnod ryngwladol y merched. Cyn i fi ofyn i Mary gymryd y sgwrs, dyma beth gwybodaeth cefndir i chi a sut glychwynodd diwrnod y llyfr. Yn 1995, sefydlodd UNESCO, sef Sefydliad Addysg Gwyddoniaeth a Diwylliant ac Cenhedloedd Unedig, diwrnod ryngwladol y llyfr a'r hawlfraint yr Ebrill yr 3 ar 20 i hyrwyddo darllen, cyhoeddi ac amddiffyn hawlfraint. Yn y Deyrnas Unedig a'r Eidal, mae'r diwrnod yn cael ei ddathlu ar y dydd Iau cyntaf ym mis Mawrth i osgoi gwrthdaro a gwyliau eraill ac oherwydd tywydd gwell i blant ysgol gymryd ran. Pwrpas diwrnod y llyfr, prif amcanion y diwrnod yw annog darllen, dathlu awduron a storïau, gwneud llyfrau'n fwy hygyrch a cydnabod hawlfraint. Mae'n cael ei ddathlu gan wisgo fel cymeriad o lyfr ysgol, darlleniadau gweithdai awduron mewn ysgolion a llyfrgylloedd, cystadlaethau darllen, llunio straeon neu lunio cloriau llyfrau, rhannu awgrymiadau darllen ar y cyfryngau cymdeithasol. Yn 1975, gyda'r Cenhedloedd Unedig, cydnabyddwyd diwrnod ryngwladol y merched yn swyddogol gan y Cenhedloedd Unedig, ac fe'i ddathlir ers hynny ledled y byd. Beth yw pwrpas diwrnod ryngwladol y merched? Wel, mae'n ddiwrnod i gydnabod y cyfraniadau menywod ym mhob maes, cymdeithas, gwyddoniaeth, diwylliant, gwleidyddiaeth ac economi. Cofio'r frwydr am hawliau menywod gan gynnwys pleidleisio addysg tâl cyfarch a diogelwch. Ysbrydoli gweithredau tuag at cydraddoldeb rhywiol a dileu gwahaniaethu ar sail ryw. Dathlu amrywiaeth a chryfder menywod ledled y byd. Heddiw, bob Mawrth yr Wythfed, mae'n ddiwrnod yn cael thema ryngwladol wahanol bob blwyddyn. Wel, cyn i Mary nawr gychwyn ar ei sgwrs gyda ni heno, dwi am roi gwbl o ffeithiau byr am gwybodaeth amdani hi. Ac yn eiriau Mary, mi wnes i benderfynu astudio hanes yn y brifysgol, am y reswm syml fy mod i'n mwynhau'r pwnc, a dwi dal yn ei fwynhau. Mae yna wastad bethau newydd i'w dysgu, a mae'n y chwilfrydedd yma'n help i ddeall y byd heddiw. Felly, dros 20 mlynedd ers i mi ddod i Brifysgol Bangor fel myfyriwr is-radd, wedyn MA a PhD, dwi dal yma ac yn darlithydd hanes modern a hanes Cymru ers 2013. Ac ar lefel bersonol, dwi'n mwynhau garddio yn arbennig blodau, ac wedi gwirioni ar anifeiliaid, mae gen i gŵn ac ieir. Dwi hefyd yn ffan mawr o bêl droed. Wel, peiciau sgwrs Mary Elin heno fydd awresau, sef 4 merch o'r gorffennol sydd wedi ei ysbrydoli. Mi fydd hefyd yn sôn am lyfr gan ferch sydd wedi ei hysbrydoli hi i gyd-fynd a diwrnod y llyfr. Wel, yn bendant dyna ddigon wrtha i am heno. Dwi am nawr trosglwyddo'r awennau i chi, croeso cynnes i chi, Dr Mary William. O, diolch o galon Bethan am y croeso cynnes. A diolch i Ferched y Wawr, diolch i Haf o'r Ambarth y Gogledd Ddwyrain am y wahoddi yn y lle cynta. O'n i fod efo chi flwyddyn yn ôl, felly rhaid fi ymddiheuro rwan fod fi wedi methu ymuno flwyddyn yn ôl oherwydd salwch. Dwi jyst yn mynd i drio rhannu fy sgrin gan obeithio wneith hwn weithio. A sydd rhywun gadarnhau fod chi'n gweld PowerPoint pink. Perffaith. Diolch o galon i chi. Diolch Bethan am ddarllen ym mhroffil i ym Mhrifysgol Bangor. O'n i'n teimlo'n crinjo yn gwrando, felly fe rai fi addasu fo'n gyflym iawn, dwi'n meddwl. Ond na, diolch o galon. Ac mae mis Mawrth ma wedi troi yn fis o Ferched y Wawr i fi. O'n i yn Mhangen Bai Colwyn
wythnos dwytha. Ag dwi ynghangen Metropolis Llansannan mewn chydig o wythnosau. Dwi'n dod o Llansannan, felly wrth gwrs dwi'n edrych ymlaen yn fawr i'r ymweliad yna a'i dathliad gwyl dewi nhw. Ag fel oeddech chi'n sôn, Bethan yn hestyn i heno, ydy merched sydd wedi fy ysbrydoli i, a dwi wedi trio gweu y dewisiadau efo llyfrau, testunau a'r gair ysgrifenedig mewn ffordd. Ac dwi'n meddwl mae o'n ddiddorol meddwl am rhywbeth fel arwr esau neu pwy sy'n ysbrydoli. Achos dwi'n meddwl fod o'n gallu bod yn rhywbeth gwahanol i ni gyd. Dwi'n meddwl, os da ni'n edrych dyddi yma ar yn gwleidyddiaeth eitha tambaid ni, dyddi yma, mae gennych chi rwy'n fel Donald Trump, a dyma'r tro ola dwi'n sôn amdano fo heno, sydd wrth gwrs yn arwr i nifer o bobl yn MAGA yn America, ac wedyn wrth gwrs fath o ddiafol i nifer o bobl eraill. Felly mae'r syniad o arwr neu arwres yn gallu bod yn rhywbeth eitha problematig mewn lot o ffyrdd. A mae yna duedd i weld y gair arwr fel rhywbeth sy'n cael ei gyplysu efo dynion, efo rhyfel, efo brwydro y dyn cry mewn ffordd. Ond wrth gwrs, da ni gyd yma mae'n gwybod fod yna lot o ffyrdd gwahanol o fod yn arwrol, o fod yn ddewr. Felly dwi wedi mynd yn y cyflwyniad heno am y gair ysbrydoli. A mae yna lot o ferched wedi'n ysbrydoli fi, a fydd yn parhau i fy ysbrydoli fi. Ond dyma ddetholiad i roed chydig bach o amrywiaeth i chi. Dyna pam dwi wedi mynd am yr detholiad heno. A dwi'n mynd i gychwyn, a fel o Bethan yn dweud, mae gennau 4 merch dwi'n mynd i'w trafod, a maen nhw'n surprises fydd yn cael ei datgelu ar hyd y ffordd. Wrth ddysgu yn y brifysgol, da ni fod yn deud ar y cychwyn, dyma beth ydych chi'n ddisgwyl heno, ond surprise sydd yn wynebu chi heno. Felly, okie-doc. Felly, yn etholiad cyntaf fi o ferch sydd wedi'n ysbrydoli fi, a o ferch hefyd sydd wedi cael dylanwad yn y gair printiedig, ydy y ferch fo'n heddig ma ar y sgrin efo am y Sojourner Truth. Mi gath hi geni o dan enw gwahanol, a mi gath hi i geni yn geithwas. Mi gath hi geni yn halaeth Efrog Newydd, ac mi oedd ei rhieni hi wedi cael ei cymryd yn geithweision orllewin Affrica. Mi oedd hi'n un o 12 neu 13 o blant. Mae yna chydig o ansicrwydd yn hynny. Ond be da ni'n gwybod yn bendant ydy fod Sojourner Truth neu Isabella Bomfrey fel oedd hi'n cael ei henwi pan gath i'w geni, ac oedd yr enwau yma i gyd yn cael ei rhoi i geithweision gan i perchnogion fel sêl o'i perchnogaeth. Dyna pan mae hi'n ddiweddarach yn newid i henw. Mae'n cael ei geni mewn amodau caled iawn. A mae'n geithwas yn un o daleithiau y gogledd yn America. Da ni'n aml yn cysylltu ceithweisiaeth yn fwy efo taleithiau y de yn America. Ond wrth gwrs, am gyfnod maith, mi oedd y geithweision ar draws y wlad mewn ffordd. Ac mae'n cael magwraeth hynod o anodd a thromatig. Ac mi oedd hi a'i theulu yn gyson o dan fygythiad o gael i gwahanu. Enghraifft, pam nath perchenog y stad yma oedd wedi prynu i'w rhieni hi, pan nath o farw a'r stad yn cael ei rhannu a'i chwalu, mi oedd hynny yn golygu didoli y stoc i gyd, math o beth, gan gynnwys y bobl, y ceithweision. Achos pan da chi'n edrych ar gofnodion planigfeydd, ffermydd oedd efo ceithweision yn y cyfnod yma, mae ceithweision yn cael eu cofnodi
yn union yr un ffordd a da byw. Felly pan nath perchennog y stad o Sojourner Truth wedi cael ei geni arni, pan nath o farw, mi oedd na bygythiad wedyn i werthu ei mam hi i stad arall mewn aucsiwn peithweision, achos mi oedd na lot o werth i'w mam hi, werth ariannol, oherwydd ei bod hi'n heini yn iach yn gweithio'n dda, ond oedd ei thad hi ddim yn mynd i gael ei werthu, achos erbyn hynny mi oedd o'n gweulu ac yn wan. Felly fysa na ddim lot o bres i'w gael ganddo fo. Ond dyma'r bygythiad o'na fod y fam yn mynd i gael ei gwerthu, bod rhai o'r plant yn mynd i gael ei gwerthu a'i gwahanu, doedd ganddyn nhw ddim rheolaeth mewn ffordd dros i bywydau i hunain. Ond fel da chi'n gweld o'r sleid yn fanna, dwi'n meddwl un peth arwydd o cael wrth ddisgrifio Sojourner Truth ydy mae cyn geithwas o fi am y rhan fwyaf o'i bywyd. Ac mi allwn ni labelu hi nid yn gymaint fel ceithwas, ond fel diddymwraig, person nath ymgyrchu yn gry i ddiddymu y fasnach gaeth wasiaeth yn America. A hefyd fel feminist, mi oedd hi'n croi stori. Da ni'n clywed lot heddiw am intersectionality, pobl sydd yn ymgyrchu dros hawliau o ran hil, hawliau merched ac yn y blaen. Ond mi oedd hi hefyd yn intersectional, os hoffwch chi mewn cyfnod pam wrth gwrs do'na ddim y fath derm yn bodoli. Fod na fygythiad i werthu i mam hi, mi gafodd Sojourner Truth, neu Isabella fel oedd hi'n cael ei galw ar y pryd, mi gath hi i gwerthu yn y cyfnod yma pam oedd y stad yn cael i'r rhannu. A mi gath i'w gwerthu, ac oedd hi tua 9 oed ar y pryd, am swm o $100, sef tua 2,500 o bunnoedd heddiw, i berson o'r enw John Neely o Dalaith Efrog Newydd. Ac yn ei hatgofion o hyn, ei atgofion plentyndod hi o gael ei gwerthu, mi oedd hi'n cofio cael ei gwerthu efo lot o ddefaid. Felly eto mae hwnna'n cyfleu y syniad yma sydd oedd y caethweision di yn cael ei trin fel anifeiliaid. Ac mi oedd hwn probably yn atgyfnerthiad o'i magwraeth anodd hi. Achos doedd hi mond yn gallu siarad iseldireg, dyna be oedd tarddiad y stad oedd hi wedi magu arno fo, ac mi oedd y Neelys oedd hi wedi cael ei gwerthu iddyn nhw mond yn siarad Saesneg. A dyma ddisgrifiad o'i chyfnod hi efo'r Neelys, a cadwch mewn cof, ebyn hyn mae wedi cael ei gwahanu oddi wrth gweddill y teulu, ac mae'n nodi oedd hi'n cael digon i fita, ond hefyd, fel mae'n deud ar yr sgrin yma, mae plenty of whippings, ac mae'n disgrifio mewn llyfr a gyhoeddwyd flynyddoedd yn ddiweddarach pa mor frwnt oedd y driniaeth oedd hi'n gael gan ei pherchenog mewn ffordd. Oedd hi'n cael ei chwipio nes oedd ei chroen hi yn tasgu o waed, yn cael ei chreithio am oes yn y broses yma. Ond hefyd oedd hi'n nodi yn y cyfnod yma lle oedd hi'n cael ei chamdrin yn erchyll, mi oedd hi hefyd yn troi at Dduw. Ac mi oedd hynny yn ddolen holl bwysig iddi yn ystod gweddill i bywyd mewn ffordd oedd troi at Dduw. Os da ni'n troi ymlaen i 1826, ebyn hynny mi oedd Truth, neu oedd dal yn Isabella, yn gaeth i'w phedwerydd perchenog. Dychmygwch hyn, mae wedi cael ei gwerthu nifer o weithiau a rwan mae ar ei phedwerydd perchenog. Ac mi oedd gen i erbyn hyn gariad ceithwas arall,
ond doedd John Dumont i pherchenog ddim isio iddi brodi hwn, achos mi oedd o ar stad arall a fysa fo ella ddim berchen y plant fysa nhw'n gael. Felly mae pherchenog hi'n ei gorfodi hi brodi ceithwas arall ar ei stad o. Ond mae'r perchenog hefyd yn ei threisio hi, yn ei cham-drin hi, a mae wrth gwrs wedi cael llon bol. A beth sy'n digwydd hefyd yn gefndir i hyn i gyd ydy fod nifer o daleithiau Gogledd America erbyn hyn yn symud i ffwr o gaeth wasiaeth. Mi oedd Talaith Efrog Newydd lle oedd hi'n byw yn sicr yn symud yn y cyfnod yma at ddiddymu caeth wasiaeth i oedolion. Ag y 1826, blwyddyn cyn i gaeth wasiaeth i oedolion ddod yn swyddogol yn Halaeth Efrog Newydd, mi nath Truth un diwrnod just gerdded i ffwr o stad i pherchnogion efo'i baban. Ond mi oedd hyn yn golygu fod hi yn gadael i gŵr a'i phlant eraill, oedd ei 4 o blant eraill. Oedd ei gŵr hi ddim eisiau gadael y stad achos iddo fo oedd rhyddid yn rhywbeth ofnus, rhywbeth i wofni. Ond i Truth, mi oedd dianc o'r stad, cerdded i ffwr, cyn i hynny fod yn gyfreithlon, yn symbol o'i natur rebelaidd hi, a sut oedd hi'n gyson drwy gydol i bywyd yn cwestiynu'r system. Mae hefyd wrth gwrs yn gadael i gŵr, ac yn y cyfnod yma doedd merched ar y cyfan ddim yn gwneud hynny rhyw lawer. Felly mae'n torri'n rhydd mewn ffordd y 1826. Ag mae'n ffodus achos fel mae'n cerdded i ffwr o'r stad yma, mae'n dod i gyswllt efo diddymwyr abolitionist gwyn cyfoethog sydd yn rhoi lloches iddi, sydd yn rhoi cartre iddi hi a'i baban, ac yn rhoi grym cyfreithiol iddi mewn ffordd. Achos be ddigwyddodd i un arall o'i phlant hi, Peter, mi gath o i werthu i blanhigfa caethweision yn Alabama. Ac mi nath Truth benderfynu fod hi'n mynd i sefyll am hyn, fod hi bellach ddim yn byw efo'r plentyn, wedi gadael y stad, fo wedyn wedi cael ei werthu. A mae'n mynd â hyn i gyfraith, mae'n dwyn achos llys yn erbyn perchenog Peter, a mae'n ennill yr achos llys cynta i ddynes ddi drechu person gwyn, pwerus, grymus yn y cyfnod yma. A mae gymaint o be oedd hi'n neud yn cael ei symbylu gan ei ffydd hi. Ag mi oedd Truth yn, swn i'n deud, yn arbrofi efo nifer o ffurfiau gwahanol o Gristnogaeth, ag o ysbrydiau spiritualism hefyd. Mi oedd hi yn Methodist am gyfnod, mi oedd hi'n Adventydd, mi oedd hi'n pregethu lot yn gyhoeddus, eto'n rhoi y proffil yma fod merched yn medru cael rôl gyhoeddus. Ac mi oedd hi hefyd yn crwydro, ac unwaith iddi adael y stad ma 1826, nath hi ddim rili aros yn nunlle yn hir iawn wedyn, oedd hi fel pe bai hi yn bachu ar yr rhyddid yma mewn ffordd. A mae'n dechrau wneud bywoliaeth o bregethu, mae'n dod yn siaradwraig boblogaidd mewn nifer o gylchoedd, cylchoedd diddymwyr, abolitionist, cylchoedd be fyswn ni'n galw heddiw'n hawliau sifil. Ac mae erbyn 1843, mae'n penderfynu adfeddiannu i hunaniaeth mewn ffordd. Felly mae'n newid i henw i Sojourner Truth. Mae'n cael gwared o'r enw Caethwasiaeth oedd ganddi. A mae'n dethol yr enw yma sy'n cael ei ddylanwadu yn rhannol o'r Beibl a Hebraeg, y Sojourner, y crwydryn mewn ffordd.
Ond hefyd, mae'n deud wedi cael galwad gan ddiw i fynd o gwmpas yn pregethu y gwir. Felly mae'n dewis truth fel i tyfenw. Mae hefyd yn ddynes amryddawn iawn, achos mae hefyd yn sylweddoli fod rhyddid go iawn i'r person di wedi wreiddio mewn annibyniaeth ariannol. A dyma lle mae chwlwm hi efo byd y llyfrau yn datblygu. Achos fod trwth ei hun yn anllythrennog a rioed wedi dysgu ysgrifennu a darllen, mi oedd hi wedi'w dylanwadu gan y diddymwr a'r awdur di Frederick Douglass oedd wedi cyhoeddi math o hunangofiant am ei brofiadau fo fel ceithwas. Felly mae trwth yn meddwl, os di o'n gallu gwneud hyn, mi alla i wneud hyn hefyd, a doedd y ffaith fod hi'n anllythrennog ddim yn rhwystyr iddi. Felly be mae'n neud ydy traddodi i atgofion i un o'i ffrindiau, Olive Gilbert, dynes wen dosbarth canol, a mae hwn yn cael ei gyhoeddi ym 1850 fel y narrative of Sojourner Truth. A dyna pam da ni'n gwybod gymaint am brofiadau truth yn wahanol i gymaint o gyn-gaethweision eraill, oherwydd fod ei hatgofion hi wedi cael ei cofnodi yn y llyfr yma. Ac mi oedd trwth yn dipyn o farchnatraig. Oedd hi'n mynd o gwmpas taleithau'r gogledd yn hyrwyddo hwn. Ac mi gath o werthiant anhygoel i'r fath raddau nath hi allu prynu cartre i hun a thalu'r morgais o fewn 2 neu 4 blynedd o werthiant y llyfr yma. Achos i trwth oedd angen pregethu ag ysbrydoli pobl ddion i feddwl am ryddid, ond oedd hefyd angen i'r rhyddid yna fod yn ymarferol, oedd angen datod y cwlwm ariannol economaidd oedd na efo ffermwyr planigfeydd ag yn y blaen. Felly mae yn dipyn o entrepreneur, ag mae'n ffigwr da ni'n gofio mewn hanes oherwydd y fenter yma o gael y llyfr yma wedi'w gyhoeddi. Mi gath i andros o fywyd mewn ffordd, achos mae'r llyfr ma'n cael ei gyhoeddi. Mae'n dod yn dipyn o celebrity, os hoffwch chi. Mae diddymwyr dosbarth canol gwyn yn gwirioni arni. Mae'n cael ei gwahodd i gyfarfodydd cyhoeddus, mae'n cael ei gwahodd i salons mewn tai pobl. Mae'n areithio ac yn pregethu efo hiwmor, a mae hi'n canu, mae efo presenoldeb yn amlwg pan mae mewn stafell mewn ffordd. Ac mae'n cyfarfod pobl dylanwadol iawn yn yr oes yma. Yr awdur Harriet Beecher Stowe oedd wedi cyhoeddi y llyfr enwog Uncle Tom's Cabin am fywyd ceithweision di. A mae Harriet Beecher Stowe blynyddoedd wedyn yn sgwennu am Sojourner Truth ac yn deud, waw, am berson oedd hon. Ydych chi'n gweld ar yr ochr dde yn fanna disgrifiad gan Beecher Stowe o bresenoldeb corfforol Sojourner Truth oedd bron yn 6 troedfedd yn ôl disgrifiadau a'r hyder oedd ganddi mewn cynulleidfaoedd breintiedig gwyn o Truth yn efo'r ymarweddiad fod hi'n haeddu bod yno. Mae Truth hefyd yn cwrdd yr arlywyddion, Abraham Lincoln, Ulysses Grant. Mae hi'n ymgyrchydd amlwg oedd yn trio recrwtio dynion di i ymladd yn Rhyfel Cartre America, a Rhyfel Cartre America'n sylfaenol am y rhwyg ma rhwng taleithau oedd wedi diddymu caethwasiaeth a'r rhai yn y de oedd eisiau cadw caethwasiaeth, a mae'n annog dynion di i ymladd dros yr undeb i ymladd dros yn sylfaenol diddymu caethwasiaeth. Ond dwi'n meddwl
mae'n bwysig hefyd pwysleisio bod Sojourner Truth nid dim ond yn y ddiddymraid neu yn celebrity ac yn y blaen. Mi oedd hi hefyd yn feminist. Mi oedd hi'n berson oedd yn gweld fod rhyddid y ferch ddi nid dim ond mewn cael ei rhyddhau o gaeth wasiaeth, ond hefyd cael ei rhyddhau oruchafiaeth dynion mewn cymdeithas. Ac yn 1851, mae'n traddodi sgwrs i gonfensiwn hawliau merched yn Ohio. Ac mae'n ansicrwydd am pa eiriau'n union nath i ddefnyddio yn yr araith yma. Ond flynyddoedd wedyn yn 1863, mi gyhoeddwyd geiriau Sojourner Truth fel a ganlyn ar y sgrin yn fama. Ac mi oedd y geiriau yma yn 1863 wedi cael ei cofnodi gan feminist gwyn, Frances Gage, oedd yn y cyfarfod yma. Mae'n amheuaeth os oes Sojourner Truth yn siarad fel yma, achos mae'r geiriau yma'n cael ei ysgrifennu yn ffurf sydd fysa pobl ddion o daleithiau De America'n fwy wedi siarad. A mae yna ddadle oedd Sojourner Truth wedi deud y term gafaelgar, and ain't I a woman. Oedd hi wedi deud hynny neu ddim, da ni'n mynd hollol siŵr, ond be da ni yn gwybod oedd mi oedd hi mynd rownd yn pregethu fod angen parch i ferched mewn cymdeithas. Ac mae'r delweddau mae'n cyfleu yn fama yn ddylanwadol iawn. Sef fo hi yn aredig y tir, yn plannu, yn geni plant. A mae hwnna eto'n amryfusedd yn y fersiwn yma. I have born 13 children. Ar y cyfan, rhyw 5 o blant tybir fo Sojourner Truth di cael i'w hun. Ond beth sydd yn sicr y fama ydy fo hi'n defnyddio ei platfform cyhoeddus, nid dim ond i alw am ddiddymu caeth wasiaeth a hawliau i bobl ddi, ond hefyd hawliau i ferched ag i ferched troenddi hefyd. Okay? A mae'n pwyntio at bobl yn y gynulleidfa yma oedd yn heclo. Then that little man in black there, he says women can't have as much rights because Christ wasn't a woman. A wedyn mae'n deud mewn ffordd syml ond effeithiol, where did your Christ come from? From God and a woman. Man had nothing to do with him. Ac mae'n pwysleisio fama. Cryfder merched, grym merched. Rhywbeth da ni'n clywed lot amdano fo dyddi yma mewn memes a reels ar y cyfryngau cymdeithasol. Ond dyma Sojourner Truth yn hyrwyddo hyn ganrif a mwy yn ôl a hitha heb dderbyn addysg mewn ffordd ffurfiol mewn unrhyw fodd. Felly i fi mae Sojourner Truth yn berson sy'n ysbrydoli achos mae'n symud y tu hwnt i'r hialau gath i'w magu ynddyn nhw. Mae hi yn ymgyrchydd hynod o llwyddiannus. Mae hi yn gweld, mae mewn ffordd yn dda iawn am fanipuleiddio cynulleidfaoedd o ddiddymwyr gwyn. Mae'n dda iawn am gasglu pres i'r achos o ddiddymiaeth. Mae'n gry iawn yn creu annibyniaeth economaidd iddi hi hun hefyd, sydd yn ffrydio nid dim ond i'w bywyd hi fel cyn geithwas, ond hefyd iddi hi fel merch oedd yn annibynnol tu hwnt yn ôl safonau y cyfnod oedd hi yn byw ynddo fo. A mi gath hi fywyd hir a bywyd dylanwadol, ac mi oedd llawer o'i disiau hi, enghraifft, mi oedd hi yn aml yn mynd i gerbydau Cara Cheffyl yn Efrog Newydd ac mewn rhan eraill o dalaith Efrog Newydd, cerbydau oedd yn gwrthod derbyn pobl ddu yn nhw. Mi oedd hi'n mynnu
cael reid yn nhw. A wrth gwrs, dyma beth da ni'n gweld ymgyrchwyr hafliau sifil fel Rosa Parks ac yn y blaen yn neud yn y 1950au. Ond mae Sir Joan y Truth eisoes di gweld cryfder y gweithredoedd eitha bychan yma mewn ffordd, mewn herio trefn. Felly, i fi, person ysbrydoledig tu hwnt, ac yn addas iawn hi oedd y cerflun cyntaf o ddynes o gefndir Africanaidd Americaidd yn adeilad y Capitol yn Washington. Efo hynny yn hwyr iawn yn y dydd, mond yn cael ei ddadwrchuddio yn 2009. Reit, o'r persbectif mwy rhyngwladol yna, symud y nes i Gymru rwan, a ffigwr arall sydd wedi'w phlethu'n agos iawn efo byd y llyfrau, sydd yn ysbrydoli mewn nifer o ffyrdd, oedd Jan Morris, yr awdur llyfrau teithio, newyddiadurwr. Wel, Jan Morris yn lot o bethau yn sylwebydd deallus ar hunaniaeth Gymreig, ar Brydeindod, a ar bob math o themau. A chydig o flynyddoedd yn ôl, wrth roed seminar newydd ar hanes queer yng Nghymru at ei gilydd, mi nes i ddarllen llyfr Conundrum Jan Morris, gath ei gyhoeddi yn 1974. Ac yn y llyfr yma, yn Conundrum, mae'n canolbwyntio ar y rhwygiadau yn ei hunaniaeth bersonol hi, o ran rhywedd, wedi'w geni'n ddyn, ond yn trosi yn ferch, a'r ffaith fod gen i deulu o Loegr, cysylltiadau efo Cymru, a fod ei hunaniaeth genedlaethol i hefyd yn rhanedig. Ac mi oedd James Morris, fel gath o'i eni yn 1926, yng Ngwlad yr Ha, yn dod o gefndir breintiedig iawn, ysgol breifat, digon o fodd, tad o Sir Fynwy, mam o Loegr, ac yn 1949 mae James Morris yn prodi Elizabeth, a maen nhw'n cael nifer o blant gan gynnwys, wrth gwrs, y bardd Twm Morris. Ond yn y 60au, mae Jan Morris yn cychwyn trawsnewid o James i Jan, ac yn cael llawdriniaeth i ailbennu i rhywedd i gender yn Morocco yn 1972. Mi fese di gallu cael y driniaeth yma ym Mhrydain, ond yn ôl deddfwriaeth Prydain ar y pryd, mi fysa'r rhaid iddi hi ag Elizabeth gael ysgariad i allu cael y llawdriniaeth yna, felly mae ddewisoedd fynd am Morocco. Iddyn nhw ysgaru'n diweddarach, mi nathon nhw aros mewn cyfeillgarwch oes efo'i gilydd. A dwi'n meddwl beth sy'n ddifyr iawn am Jan Morris ydy, fel James Morris, mi oedd yn berson anturus. James Morris nath ddatgelu y newyddion fod Everest wedi cael ei ddringo am y tro cyntaf yn 1953 gan grŵp oedd yn cynrychioli'r ymerodraeth Brydeinig. Ond wrth gwrs, fel Jan Morris, mi oedd yr un elfen o antur yn parhau y llyfrau teithio, yr ysgrifennu eang hiawdl mewn ffordd. Ac mi oedd Conundrum y llyfr yma, nath o wir yn hitio fi, achos dwi ddim yn berson hynod o lenyddol. Dwi ddim wedi darllen lot o lyfrau teithio Jan Morris, er enghraifft, ond mi oedd y gonestrwydd yn Conundrum am sut, fel sy'n cael ei nodi ar y sgrin y fama, fod hi'n 2 neu 4 oed, a fel mae'n nodi fama, when I realised that I had been born into the wrong body and should really be a girl. Ac mae'r gonestrwydd y fama yn eitha trawiadol. What triggered so bizarre a thought I have long forgotten. Ond mae'n nodi fod hi'n gadarn reit o'r cychwyn fel plentyn ifanc fod hi yn y corff anghywir. A dydy ddim yn gweld
unrhyw reswm o'i magwraeth pam oedd hi'n teimlo fel yma. Oedd hi'n mewn cartre cariadus, oedd yn gyffredinol yn hapus iawn, ond eto oedd hi'n teimlo fod na rhywbeth ddim cweit yn ffitio. Ac mae hynny wedyn yn aros efo hi nes iddi braws newid yn y 70au. A be o'n i'n gweld yn eitha deniadol am y ffordd oedd hi'n siapio yr conundrum yma am ddyle hi fod yn ddyn neu yn ddynes, oedd yr conundrum oedd ganddi raddau am ei hunaniaeth genedlaethol. A fel mae'n nodi yn conundrum, oedd hi wedi cael ei geni yng Ngwlad yr Ha. Felly oedd hi'n gallu gweld mynyddoedd Cymru o'i chartre a hefyd y Mendip Hills yn Lloegr. Mae'n gallu gweld the blue mass of the Welsh mountain, fo hynny yn gyffroes iddi fanna o teulu'r thad i'n dod ohono fo. A wedyn i'r ochr arall, teulu yw mam. Felly mae'r ffordd mae'n mapio yr chwigiadau ma'n i rhywedd a'r yr haniadau yn ei hunaniaeth genedlaethol yn ddifur tu hwnt. Ac darn arall nath yn haro fi yn conundrum oedd pwysigrwydd Cymru iddi fel oedd hi yn mynd mewn i'r rhan ola yma, llawdriniaeth y Morocco o'i thrawt newidiad. Ac erbyn hynny, mae hi ag Elizabeth a'r teulu yn byw yn y Llanystumdwy, ac mae'n nodi, for my last goodbyes to maleness, I turned to the little country to which I felt I most truly belonged. Felly, yn yr wythnosau cyn iddi deithio i Casablanca am y driniaeth yma, mae'n teimlo fod hi angen dychwelyd i Gymru, y wlad oedd yn arbenigo yn y ffenomen o hiraeth o genddi hi gymaint o ddiddordeb yno fo. Ac mae'n teimlo fod hi wedi mynd i Gymru i ffarwelio efo yr elfen mwy gwrywaidd ohoni hi. A beth sy'n ddifur ydy, iddi hi mi oedd hunaniaeth Brydeinig yn rhywbeth lot mwy gwrywaidd a hunaniaeth Gymreig yn rhywbeth mwy benywaidd mewn ffordd. Felly mae'r plethu yma a'r cymlethdodau ac y conundrum oedd ganddi. Mae jyst yn cael ei amlygu mor hiawdl a theimladwy yn y llyfr yma. Ac wrth gwrs mae yna lot o sôn dyddi yma am hawliau pobl traws, ac mae hyn yn medru bod yn gynhennus iawn yn cymdeithas ni heddi, ond dychmygwch nôl yn y 60au, 70au, mi oedd yn rhywbeth gymaint mwy anghyffredin i bobl, ac mae'r beiddgarwch oedd ganddi i fynd ar ôl y corff oedd hi isio eto yn rhywbeth sydd yn medru ysbrydoli. Reit, ag am y nwy ferch ola fi i astudio, dwi yn dod i lefel lleol a phersonol iawn i fi. Weithiau dwi'n teimlo, da ni'n gofyn, pwy di'ch arwr chi, pwy sy'n ysbrydoli chi, a da ni'n meddwl bod ni angen sôn am bobl enwog, pobl sydd wedi cyrraedd rhyw fath o statws mewn byd cyhoeddus. Ond dydy hynny wrth gwrs ddim yn wir o gwbl. Ac yn nôl y mis Ionawr, nes i fod yng Ngharchar y Berwyn yn gwneud sesiwn yn Gymraeg ar arwyr mewn hanes Cymru i rei o'r hogiau oedd i fewn yn y Berwyn. Ac nes i ofyn iddyn nhw sgwennu lawr ar ddarn o bapur pwy oedd i harwyr nhw. A mae rai fi ddeud, oedd gynnu fi ragdybiaeth da ni'n mynd i gael dynion macho i gyd. A o'n i'n eitha anghywir, felly fod na chydig o Owain Glyndŵr sy'n dod i fyny fel arwyr, oedd ambell un, nath nhw rili yn nghyffwr i, nath un nodi, na i arwr oedd i famo, achos oedd i famo di sefyll efo fo gweitha yr holl broblemau oedd ddod i wynebu yn ei fywyd. Felly dwi'n meddwl bod hi'n bwysig iawn ar bethau fel diwrnod y llyfr, mis hanes merched, da ni yn clodfori merched enwog yn aml iawn, merched sydd wedi cyflawni rhywbeth
arbennig, ond fyswn ni'n dadle, mae'n bwysig i ni hefyd beidio bod yn y rhugl o gael rhyw fath o status, mae rhaid fod nhw wedi ymladd am y bleidlais, mae rhaid fod nhw wedi bod yn rhan o fudiad ffeministaidd yn y 70au. Nagwys i fi, achos mae merched a pobl sy'n ysbrydoli ni o'n cwmpas ni yn bywydau bob dydd. Felly dyma pam i gloi y sesiwn, a sori mae Haf di deithio fi hanner awr, dwi'n siŵr bod fi wedi mynd dros hynna'n barod yn ddiheiriadau, dwi bron yna rwan, ond dwi eisiau cloi efo y ddwy Rhiannon sydd wedi dylanwadu ag ysbrydoli fi yn fy mywyd. Sef Rhiannon Parry, a dwi'n siŵr fod nifer ohonoch chi Merched y Wawr yn gyfarwydd iawn efo Rhiannon oedd yn olygydd Cylchgron y Wawr, rhai blynyddoedd yn ôl di bod yn weithgar iawn yn Merched y Wawr am nifer o ddegawdau, ac mi oedd Rhiannon Parry yn gymdoges i fi, fel o'n i'n tyfu fyny yn Llansannan, di symud rhyw 15 mlynedd yn ôl i Pen y Groes i fod yn agos i Luned i merch, ac wrth gwrs mi fi Rhiannon farw jyst cyn dolyg. A Rhiannon arall ydy fy mam, Rhiannon Williams, y ddwy Rhiannon yn ddwy gymdoges am nifer o ddegawdau, y ddwy yn mwynhau gosip a harthio am y bobl oedden nhw ddim yn hoffi, a'r ddwy hefyd efo dawn, efo crefft, efo gwnïo, a'r ddwy yn hynod o greadigol. Lle, na i sôn chydig bach am Rhiannon Parry i gychwyn, a swn i'n hoffi diolch i Luned, merch Rhiannon, am rannu rhai o'r ffotograffau yma efo fi. Ac mi oedd Rhiannon Parry i ni gadw'r cyswllt efo llyfrau, testyn, ysgrifennu. Wrth gwrs, mi oedd Rhiannon yn berson hynod o llengar. Ac i fi, ar ddiwrnod y llyfr, di o ddim jyst am lyfr clawr caled, mae o am bobl sydd yn cynhyrchu geiriau, sydd yn cynhyrchu pethau da ni mwynhau i darllen. Ac mi oedd Rhiannon yn arbenigo ar hyn, yn arbennig ar lefel lleol. Mi oedd hi'n awdur sgriptiau dirifedi, mi oedd hi wrth gwrs yn sylfaenydd papur bro y gadla sydd newydd ddathlu i hanner 100 mlwyddiant. Oedd eto yn gyfraniad holl bwysig, cyhoeddiad yn dod allan bob mis, a hwn yn yn ysbrydoli fi, achos fod o'n ffordd mor ymarferol o gadw'r Gymraeg yn fyw mewn roedd lle oedd yr iaith yn dechrau ella gwegian. Mi oedd Rhiannon yn arbenigwr ar dynnu pobl ti gilydd. Dwi'n siŵr bod yna bobl yn fama heno sydd wedi bod yn rhai o'i dosbarthiadau gwnïo hi. Wedi bod yn rhan o weithgareddau o'r Rhiannon yn ei drefnu, neu wedi sgwennu'r wawr achos fod Rhiannon wedi gofyn i chi. Ac mi oedd hi'n dda iawn am berswadio pobl. Doeddech chi'n yn hoffi deud na wrth Rhiannon Parry. Ac i fi mae person fel Rhiannon yn ysbrydoliaeth, achos mi oedd hi'n byw y syniad fel da ni wedi clywed efo dydd Gwyl Ddewin, a gwnewch y pethau bychain. A mae'r pethau bychain yna, y dramau yn Gymraeg, yr erthyglau yn Gymraeg i'r gadlas, y gymuned o bobl yn cyfathrebu'n Gymraeg oedd hi'n tynnu at ei gilydd. Mae hwn yn ysbrydoliaeth o ran sut allwn ni fyw yn Gymraeg. Ac o'r Rhiannon hefyd, byth yn static. Weithiau, ac ella bod fi'n teimlo'n ddewr yn deud hyn, weithiau yn cymunedau, yn arbennig allan cymunedau gwledig, da ni'n dieddol yn neud yr un pethau yn union yr un ffyrdd, a wedyn gofyn, wel, pam di hyn ddim yn gweithio, pam di pobl ddim yn dod i'r digwyddiad yma ddim mwyach, neu pam di nhw ddim yn cyfrannu hyn. Mi oedd Rhiannon yn dda iawn am ddeall fod cymdeithas yn newid a moderneiddio, ac oedd hi'n addasu o gwmpas hynny hefyd. Felly, Rhiannon yn ysbrydoliaeth fawr i fi mewn nifer o ffyrdd. A dwi wrth y modd efo'r llun yma, llun
diweddar iawn o'r Rhiannon efo i gŵr Palmer, i merch Luned a plant Luned, Gwion a Lleici. Ac i fi, mi nath Rhiannon symud i ffwrdd o Llansanna rhyw 15 mlynedd yn ôl, ond o'n i wrth fy modd chydig o flynyddoedd wedyn, mi ddoth Gwion yr wyr i Brifysgol Bangor i astudio hanes, ac mi ges i'r pleser o ddysgu Gwion a theimlo fod y cwlwm yna yn parhau. A tro ola i fi weld Rhiannon Parry oedd nôl y mis Tachwedd, achos mi o'n i wedi cael misydd ganddi hi drwy'r post, oedd Rhiannon yn dda am wneud hynny. O'n i wedi gweld hi ar y teledu yn Brygwthlan fy hoff bwnc y non tywysog Andrew, ac nath hi ddeud, da ni angen cael cinio, a da ni angen cael cinio mewn rhywle brenhinol, felly athon ni'r Celtic Royal yn Gaernarfon. Ac mi gathon ni 2-3 awr hyfryd o hel atgofion Rhiannon yn ffraeth fel oedd hi. Ac oedden ni am gwrdd eto'n mis Ionawr am ginio arall. Ac yn fama, di wrth gwrs ddim yn lyfr, ond dwi'n meddwl weithiau bod ni yn tan werthfawrogi artifacts fel cardiau da ni'n gael. Dyma gerdyn dolyg ges i gyn Rhiannon chydig o ddyddiau cyn iddi farw. Diolch am y cinio, fi tro nesa, Palmer a Rhiannon. A fel da chi'n gweld, dwi'n berson clumsy iawn. Da chi'n barod yn gweld y steiniau te sydd rwsyd wedi cyrraedd y cerdyn yma. Ac i fi, mae pethau fel yma yn aml yr un mor bwysig o ran cofio pobl yn hysbrydoli ni, a'r erthygle dirifedi nath i sgwennu i barn i'r wawr i'r gadlas. Ac mi oedd Rhiannon wrth gwrs hefyd, mi oedd hi'n wych am ail ddefnyddio, ailgylchu, cyn i hynny ddod yn ffesiynol, a hyd yn oed yn y cerdyn dolyg ola yma, mi oedd a dal y twtch personol yn y cerdyn oedd hi'n amlwg wedi'w gywain at ei gilydd i hun. Ac i gloi, na i sôn yn gyflym iawn am y Rhiannon arall sydd wedi bod yn bresenoldeb anferth yn y mywyd i mewn nifer o ffyrdd, sef fy mam, Rhiannon Edwards wedyn, Rhiannon Williams. Ac oedd mam, fysa chi byth di disgrifio mam fel person llyfrau. Mi oedd mam yn berson ymarferol iawn. Mi oedd hi'n athrawes economeg y cartre. Mi oedd hi yn wych am goginio, mi oedd hi'n cwiltio, mi oedd hi yn cyfrannu i gystadlaethau crefft Merched y Wawr, mi fi hi'n beirniadu ynddyn nhw, yn Sioe Llanelwedd tuag at ddiwedd ei hoes hefyd. A dwi'n meddwl, beth sy'n ddiddorol am mam ydy, tra fysa chi'n deud, fo Mari'n berson llyfrau, o mam ddim, dwi'n cofio mam yn darllen llyfr, ond mi oedd geiriau yn bwysig iawn iddi, ac mi oedd gen mam ddawn o flaen pobl, dal gafal yn sylw pobl, ac mi oedd hi hefyd, wrth gwrs, yn berson hynod o greadigol. Ac ar y sleid yma, dwi'n meddwl mae yna cwpl o enghreifftiau o sut oedd hi yn greadigol. Mi oedd hi'n dda iawn, apparently, pan oedd hi yn yr ysgol am ysgrifennu barddoniaeth a straeon, ac mi enillodd, fel da chi'n gweld o'r lloffion ar yr ochr chwith, gadair ysgol Blan Clwyd, ddwywaith yn yr Eisteddfod Dydd Gwyl Dewi. Mae yna lun y fanna ohoni hi'n derbyn cader fach gan y prifar Tom Hughes oedd yn athro yn yr ysgol yna. Ond mae rhaid fi ddeud, yn asgofio ni o mam, do ddim yn fardd, do ddim yn ysgrifennu yn greadigol, ond mi oedd ganddi hi lyfrau, wrth gwrs, mi oedd ganddi hi ddegau o lyfrau recite. Ac i fi, yn y blynyddoedd ers iddi farw, mae'r llyfrau yma oeddwn ni'n tybio, mae hyn yn bethau bler, eitha diflas. Mae'r hyn wedi dod yn artifacts pwysig i fi o fywyd fy mam. Mae'r llun da chi'n gweld o blaen chi'n fama, mae o'n dod o lyfr coginio, fel rhyw manual economeg y cartre.
Dwi'n meddwl nath mam ddwyn o ysgol uwchradd Glan Clwyd, sef ysgol uwchradd yr Hill, fel fysa wedi cael ei galw pryd hynny, pam oedd mam yna yn y 50au hwyr a'r 60au. A wedyn mae wedi cofnodi i'w henw yma. Nifer o weithiau, ddim yn gwybod os oedd hi'n ofn fod rhywun yn dwyn y llyfr neu os oedd hi'n dwdlo. Ond yn amlwg, mae wedi mynd ar llyfr yma i Calder College, Lerpwl, sef y coleg hyfforddi athrawon gwyddor cartre oedd hi wedi mynychu yn y 60au. A mae hefyd wedi cofnodi i'w chyfeiriad cartre yn Llanelwy. A be dwi'n hoffi am y llyfrau recite sydd genny fi o oes fy mam ydy marginalia, y pethau mae hi wedi sgwennu yn yr ochr. Felly, enghraifft, mae hi wedi ffindio rhyw recipe fam am crunch biscuits a mae wedi cynnwys rhain ynddyn nhw. A dwi'n meddwl beth sy'n ddifur am gasgliad llyfrau recipe fy mam, a dydyn nhw ddim mewn unrhyw drefn, dwi'n siŵr chi ddychmygu fod yna rhyw archif anhygoel trefnus. Dydyn nhw'n drefnus, ond dwi'n meddwl does ddim angen iddyn nhw fod. Achos maen nhw'n adlewyrchiad hefyd o sut nath i hagwedd hi yn ieithyddol newid dros ei hoes hi. Felly yn y llyfrau cynnar oedd ganddi, fod hi'n dod o gartre Cymraeg a di mynd i ysgol uwchradd Gymraeg, mi oedd lot o recipes yn Saesneg, ond fel mae hi wedyn yn troi yn athrawes economeg y cartre mewn ysgolion Cymraeg, fel Maes Garmon ac Ysgol Glan Clwyd ei hun, mae wedyn yn ysgrifennu i resetiau yn Gymraeg. Ac i fi, mae llyfrau fel yma yr un mor arwyddocaol a llyfrau byd enwog erbyn hyn fel The Narration of Sojourner Truth. Achos mae'n bosib i ni gael yn hysbrydoli ar nifer o lefelau gwahanol. Ac dyma'n sleid ola fi. Dwi ddim wedi meithrin sgiliau creadigol fy mam mewn llawer o ffyrdd. Dwi yn gweu, dwi wedi bod yn edmygu y blodau pink o gan haf wythnos y blaen ar gyfer y ffrogiau yn y sioe. Mae'n edrych yn anhygoel, union fy lliw i hefyd, yr hot pink. Hoffi hynna. Dwi yn neud crefftau, dwi yn coginio, dwi'n weddol am goginio, ond sgynna fi ddim dawn gynhenid fy mam. A dwi'n cofio nôl yn y 90au, sort of ffreio efo fy mam. Achos i mam o llyfrau recipe yna i'w hysbrydoli hi. A oedd hi wedyn yn rhoi i touches i hun ar resetiau a'r dechnegau. O'n i efo approach gwahanol iawn. O'n i'n dilyn recipe i'r llythyren. Felly os oedd yn deud tymheredd popdi o 200, oedd yn hymheredd i yn 200. Efo mam yn deud, mae hwnna'n rhy uchel i'r popdi yma, o'n i just ddim yn gwrando. Ag yn y 90au hwyr, mi ddath Delia Smith ddod allan a chasgliad o lyfrau How to Cook, oedd yn adlewyrchu wrth gwrs y ffaith fod sgiliau coginio traddodiadol yn gwanychu ym Mhrydain. A dwi'n cofio dirmig mam, chos o'n i fama'n llythrenol, wel mae Delia'n deud fod angen derwi wy am 7 munud a ddim mwy na hynny. A wrth gwrs oedd agwedd mam asgoginio gymaint mwy greddfol na fe i ni. Felly eto, atgofion o fy mam agor Rhiannon eto drwy'r gair ysgrifenedig a'r llenyddiaeth. Felly, i gloi, jyst diolch o galon i chi am eich amser. A hefyd, cofiwch archifo chi, os oes gennych chi gwardiau, os gennych chi lyfrau recipe adre, os oes gennych, mae'n bwysig i ni adael yn ôl mewn hanes. Da ni'n cofio am Sojourner Truth, achos mi nath hi'n siŵr fod na gofnod ohoni mewn hanes, a mae cofnod gormod o bobl a gormod o ferched yn mynd i'r llwch mewn hanes. Felly dyna pam fod arteffactau a hefyd hanes llafar, recordio atgofion mor bwysig. Diolch o galon. Wel, am noson hyfryd. Wel, gai ddiolch ar ran y mudiad, Mari, am noson angerddol, os gai ddweud.
gymaint o hanesion gwahanol. Stori Sojourner Truth, wel, am hanes hynod o ddiddorol, chymod, ysbrydoledig. Ac yn y stori ac yn yr hanes yna, dynol wedi troi'r byd ben i weired. Wel, chymod beth, mae hynna'n hynod o wir erbyn heddi yn dywi, a falle dilynwad ambell i ferch yn gallu droi'r byd nôl y ffordd go iawn. Ond diolch am ei hanes hi, yn ysbrydoledig, yn feminist go wir, yn werth darllen, a diolch i chi am rhannu'r cofnod na gyda ni. Wel, am Jan Morris, dewr ac un i amser na gyd ei weid. Fi'n credu bod gyda ni gyd Rhiannons yn y bywyd, yn ein mamau ni, a bydde ddim yn saff i fi yn bersonol i weid yn wahanol, achos mae mam yn eistedd reit tu ôl i fi. A lle i weid yn eitha llawer yn gylon, mae mam yn tipyn o arwres i fi. A chymod, mam yn nghyfredd hefyd. Mae'n ddiolchgar, dwi'n hynod o ddiolchgar i'r ddwy. Maen nhw wedi meithrin fynen yn ddyrnodau cynnar, yn flynyddau cynnar mam, ac wedyn yn fam yng nghyfraith ar ôl i fi briodi. Fi'n gweud yn aml bod heblaw yn fam yng nghyfraith, mae'n blant i wedi byta'n go lew. Ond hefyd, dwi'n edmygu'r merched ifanc yma. Mae 'da fi merch sydd yn gryf i hysbryd a'i ffordd ei hunan, a dwi'n edmygu ffordd mae hi yn mynd mlaen a'i bywyd yn ei gwaith, mae'n blismones. Ac hefyd, allan ni byth ond canmol yn ferch yng nghyfraith, sydd hefyd yn Bethan, a fel mae hi'n magu'r ddoi wyr bach sydd â fi. Odi, maen nhw'n hynod o hyfryd, a dwi'n hynod o ddiolchgar iddi hi. Maen nhw gyd yn ferched dwi'n edmygu. Yn ddyddiau cynnar, when ni'n un o'n ni'n edmygu o'n ni'n ffrind mawr, un athrawes Gymraeg oedd yn yr ysgol, yn ysgol ramadeg Hen Dy Gwyn, sef Hafwen John, ath mlaen wedyn i fod un o uwch athrawon ysgol y Berwyn yn y Bala. Ond fi'n siŵr, chymod, chi wedi cyffwrdd â gwahanol agweddau o fenywod cryf yn eich bywyd chi mor angerddol, os ga i weid. Ni'n wedi mwynhau bob munud, mae'r awr wedi hedfan. Nawr, fi'n siŵr bod rai eraill gyda ni yma heno sydd angen gofyn cwestiwn i chi, neu hyd yn oed adrodd i stori hunan. Nawr te, ga i agor y llwyfan i unrhyw un arall. Os ydych chi'n cofio bod angen i chi dadfudo, os ydych chi angen i'r gweddill ohono ni glywed eich llais. Plis ychwanegwch at y noson, plis. Mae'n drysor gyda pawb i ddweud. Tegwen, fi'n siŵr bod rwy'n wedi dylanwadu tithau hefyd. Cymaint o ddylanwadau yn sicr dros y blynyddoedd. Mae wedi bod yn braf iawn i gydweithio gyda arwresau. Mae pob un o aelodau Merched y Wawr mewn ffordd yn gallu ysbrydoli rwy'n i wneud rhywbeth, i gymryd rhan yn rhywbeth, i fod yn arweinydd prosiect, ond yn ddiddorol iawn. Dwi'n methu coelio, dwi wedi bod yn Llyfrgell Genedlaethol trwy'r dydd heddi o 9 tan 5. Mae'r brosiect UNESCO yn trafod ieithoedd lleofrifol y byd a sut mae modd i ni ddatblygu gwell perthynas gyda'n gilydd, a ges i'n ysbrydoli'n sicr gan nifer o'r merched oedd yn eistedd o'n amgylch chi. Mohini yn ferch ddath i Aberystwyth rhyw 10 yn ôl bellach, Mohini Gupta o yr India. Mae wedi dysgu'r Gymraeg, a o'n i'n cael sgwrs da'i heddi yn yr iaith Gymraeg mor naturiol, a mae newydd fod yn tecsto fi nôl ymlaen nawr. Mae ar y tren yn mynd nôl, mae'n gweithio erbyn hyn yn Copenhagen, dwi'n credu mae ar hyn o bryd, ond person diddorol iawn, a'i ysbrydoliaeth hi, oedd yn gweud merched sy'n dylanwadu'n fawr yn ei bywyd hi. Fel oedd yr gynhadledd yn dod i ben, benderfynais i fynd i weld yr arddangosfa gelf. Beth oedd yna, ond peintiad o Jan Morris, a un o'r prif ddarnau nes i gwmpa mewn cariadau oedd darn o waith Luned Rhys Parry yn dangos y teulu, y 4 ohonyn nhw, hi ar gŵr ar foi blentyn, a hwnnw oedd yn ganolog yn yr portreadau a phwer, dwi'n credu enw'r arddangosfa. Felly os oes unrhyw un o'ch chi'n cael cyfle i fynd i'r Llyfrgell Genedlaethol, piciwch mewn i weld yr arddangosfa. Des i o'na yn gyffro i gyd, waw, dwi wedi dwlu. Oedd un o'r lluniau wedi cael ei wneud o waith pwytho, eto'n dangos creadigrwydd. A dwi ddim yn credu, neu byth yn nghofio Rhiannon Parry. Rhan fwy ohonoch chi falle'n cofio fi'n cychwyn yn y swydd, o'n i ddim yn abod neb wrth i enw, o'n i sicr ddim yn abod neb wrth i gwynebau. A oedd steddfod yn y flwyddyn gyntaf yn Llandrindod. Ges i wybod mae Rhiannon Parry oedd yn fuddigol ar y gader.
cofio ffono'r Rhiannon rhyw bythefnos cyn yr Steddfod yn digwydd, a gweud, Rhiannon, llongyfarchiadau mawr, dwi ddim yn gwybod y fyddai na, dwi ddim yn hwyliog iawn ar hyn o bryd Tegwen, dwi'n dioddau o gancr, felly dwi ddim yn siŵr y fyddai na. Nes i ddim meddwl ar y dyrnod ni i weithi cofiwch weid pan ych chi'n cyrraedd y Steddfod. Dwi'n dal yn cofio hyd y dydd heddi, ddim syniad oedd Rhiannon yn y gynulleidfa, ddim syniad oedd wedi cyrraedd, a cyhoeddi pwy oedd yn fuddigol i ffug enw, a mor ddiolchgal gweld rhywun yn codi ar ei thrad yn y gynulleidfa, a Rhiannon Parry oedd y fenyw hynny. Felly mae rhyw atgofion o'r cychwyn cyntaf pa mor special oedd Rhiannon a pa mor arbennig oedd ei gwaith, nid yn unig i gwaith llenyddol ond i gwaith celf a chrefft i hefyd. Sicr wedi bod ar nifer o gyrsiad ar Rhiannon. Felly diolch am hel atgofion mewn ffordd. Nifer o'r bobl sy'n Mari wedi cyfeirio to hyn, ond sicr wedi bod yn ddylanwad arna i hefyd, ac mor falch o gallu rhannu ambell i atgof o beth sydd wedi digwydd heddi, ac yn sicr beth sydd wedi digwydd nôl dros y blynyddoedd. Diolch, Tegwen. Os rwy'n arall angen cyfrannu de, os gwelwch yn dda? Atgof gyda chi, allai fe fod yn rwy'n fwy cyhoeddus, neu os oes rwy'n da chi yn eich teulu personol? Na? Wel, fi'n credu bod ni gyd yn bach yn shei yma heno. Bach yn swyl, bach yn swyl. Wel, os na oes rwy'n cyn bod fi'n diolch unwaith eto i Mari am rhoi o'i hamser i fod gyda ni. Byddai'n werth chweil aros amdani, Mari, os wedi cael ei ail-drefnu, allai byth wedi bod yn well. Wir wedi mwynhau eich cwmni chi. A gai weid, dewch nôl to unrhyw bryd. Fi'n siŵr bod mae mwy o storiau hanesion yn eich swydd wrth gwrs yn dyfe, dyna'ch byd chi, a mae cael rhyw awr yn eich cwmni i rhannu rhyw fymryn o'ch gwybodaeth a fel dyn ni'n teimlo angerdd yn yr rhai o'ch chi'n sôn amdano. Bydd e'n bleser cael eich cwmni chi unwaith eto. Wel, ar hynny... Croeso fawr. O, hyfryd, hyfryd. Diolch o galon, Bethan. Bethan, cyn bod pawb yn diflannu hefyd, gai just gofyn os oes unrhyw un â syniad am pwy fyddech chi'n hoffi gweld ar Zoom y mudiad am y misodd i ddod, newch chi plis gysylltu. Dwi wrthi'n trefnu'r rhaglen gweithgareddau 2027 ar hyn o bryd, ac yn awyddus iawn yn amlwg i fynd o fis Medi ymlaen efo enwau naill ai rwy'n sy'n coginio, yn darlithio, yn neud shiatsu fel gython ni mis diwetha. Os oes unrhyw syniadau ydych chi o pwy fyddech chi'n hoffi glywed ar y Zoom, newch chi plis danfon neges bach i'r swyddfa, fydden ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr. Chi'n nabod eich merched yn well na fi yn y cymunedau lleol, felly os oes rhywun i chi meddwl fydde'n gallu'r wneud noson mor ddifyr am Mari heno, fydden ni'n ddiolchgar iawn o glywed. A welai 500 ohonoch chi yn ystod yr mis nesaf yma, 3 cyn o llywydd dyn ni Lenny, felly mae Bethan y fi ar grwydr a mae dros 500 ohonoch chi'n mynychu, felly ni'n edrych mlaen yn fawr i gyfarfod chi gyd. A hwnnw wrth gwrs cyn bod ni'n troi'n golygon at yr Wyl Haf yn Machynlleth, lle fydd Mererid Hopwood yn siaradro'i gwadd, wedyn y Steddfod yr Urdd yn Sir Fôn, lawr wedyn i Lanelwedd, a nifer fawr ohonoch chi wedi cynnig eich gwasanaeth i wirfoddoli yn y sioe, gan mae Brycheiniog sy'n noddi i ni wedi cymryd y sioe'n ganolog. Felly os oes unrhyw un arall am ddod i wneud paned, neu gwerthu ategolyn, neu fod yn rhan o'r positifrwydd pinc yn y sioe, rhowch wybod, a wedyn byddwn ni'n gorffen y daith dros yr haf yn yr Steddfod Genedlaethol lawr yn Sir Benfro gyda Bethan, cyn bod ni'n mynd i'r penwythnos preswyl yn Aberystwyth yn mis Medi. Felly mae yna chydig fisoedd prysur iawn o'n blaenau ni gyd, ond diolch i chi gyd am fod yn rhan o'r daith.